Живописное село Бахчеэли Белогорского района, а также близлежащие села Текие и Урус-Ходжа до депортации были населены преимущественно крымскими татарами и славились табачными плантациями и садами. Сегодня здесь мало что сохранилось от прежнего облика. Лишь несколько крымско-татарских домов, родник, старинное кладбище в Текие и мечеть в Бахчеэли, которой более 100 лет. Именно в ней на встречу односельчан собрались выходцы из этих сел. Традиционно встречу начали с молитвы. С каждым годом на встрече односельчан все меньше тех, кто жил в этих местах до депортации. Одна из них – 83-летняя Фатиме Ибраимова. Она родилась в селе Кокташ, но во время войны из-за бомбежек ее семье пришлось бежать в соседнее село Текие. Babam mına bu üyçikni bilmeyim, qatıp ala, mına bu üyçikte yaşağanmız biz. Endi balalar, cenk bitse, soñ qaytarmız degen ğarip. A cenk bitmedi, bizlerni Özbekistanğa qaytardılar. Men o vaqıt üç yaşında edim. Özbekistan Qaşqadarya oblazına tüştik. Dört bala, üç oğlan, bir qız edim men. Anam, babam, tizem de bizmen kelgen edi, çünki mında oca bolıp çalışa edi. Kolhozlarda çalışqan, yaşağanda bek horlandıq. 78-de qaytıp keldik. Köktaşqa kelip tüştik, anam onda yaşay edi. Mına bu yerge kelsem, men özüm üyüme kelgendey etip duyaman. Hatâ kiçkene edim, köp şey bilmey edim, amma mına bu tekiyeni özüm üyümdey dep sayaman. Матери Фатиме Бита удалось вернуться в Крым в 1972 году. Она похоронена на старом мусульманском кладбище в селе Текие. Его после депортации крымско-татарского народа сравняли с землей, а все надгробные камни беспощадно снесли бульдозером. Но один чудом уцелел. Bu Emir Musa oğlu Seydametniñ baştaşı ola. A, Emir Musa qartbabayıñki bu. Anamıñ babasıman ağası ola. Baştaşnı çıqarmağa istediler. Olmadılar çıqarmağa. Özbekistandan kelgen, bizler qaytıp kelgen soñ, biz özümiz mına bu ekinci baştaşnı qartbabamızğa, Emir Musa qartbabayğa qoydırdıq, yanında olsunlar dep. Mına o baştaş qalğan soñ, bu mezarlıq da sohranilось. Каждый год выходцы из этих мест, собравшись в родных краях, посещают это старое мусульманское кладбище, читают молитву, чтут память тех, кто родился здесь, но так и не смог вернуться на родину. Потомки выходцев из сел Бахчеэли, Текие, Урус-Ходжа, вернувшись на родину предков, вспоминают прошлое, вдыхают воздух родных мест, общаются с дорогими их сердцу людьми. Özü anam doğma Biyelli, mında tizeleri, alıları doğma mında yaşağanlar. Cenkten ögünde er vaqıt mına bu bizler ev alğanda endi anam özümizniñ köyge yaqın olayıq dep Bağçaeli köyünde oqudılar da Biyeliden kelip, soñ mında kelip tüştik biz 89-ncı senesi. Duyğumız bek yahşı, böyle laf etemiz, tarihın bu eskiden Qırımda yaşağan bitalarımıznı, qartbabalarımıznı añamız, dualar yapamız. Duyğu büyük. Bu yerden meni babam rahmetli, bitam, qartbabam baba taraftan. Babam doğma Rushocalı. No, netkende soñ Köktaşta yaşağanlar. Cenk bolğanda Köktaşnı yaqacaqta olar bu Tekiyege i vısılka yapqanda bu Tekiyeni köyden çıqılğan babam. Biz şimdi Bağçelin köyünde yaşaymız. Semdesat tretego goda. Men bek sevemen bu Tekiye köyün. Men çoq kelemen mında. Bek çoq tuvğanlarımız, bitam, emcelerim bu yerde endi. Встречи с односельчанами с нетерпением ждал Фаик Сейтхалилов. Родные лица, душевные разговоры в его памяти оживили воспоминания о его семье и рассказы родных о родном селе. Bunda 31 dane qoranta yaşay edi. Bağ, bağçaman oğraşa ediler. Em tütünmen oğraşa ediler. Anda tütün sarayları ale bugün tura. Bunda balaban medrese bar edi. Bu köyde bir çeşme bar, asırlarnen o suvnen ale bugün qullanalar. Bu köyde doğuldı menim anam. O qorantasında büyük edi. Ondan soñ dört dane qız qardaşı boldı. Qartanam beşinci balanı tapqan vaqtında, o vaqıtta evde tapa ediler, zarajeniye olıp, rametli oldı bunda, i mına bu qabristanda cıyıldı qartanam, qavğadan evel. Körüşüvine kelgende men ne duyaman, menim tamırım bu yerde. Urf-adetim bir yerde, laf etkende şeve bir yerli olsun, balalarımız, torunlarımız ana tilinde laf etsin dep areket yapaman. Каждый год, собираясь на встречу односельчан, потомки выходцев из этих мест стремятся сохранить эту добрую традицию. Bu acayip manzaralı dülber yer işte, mına bu köy biz, menim ecdatlarım köyüdir. Bir adet olıp qalayatır işte, er yıl tırışamız endi mında toplanmağa. Üç köy, Rus Hoca, Teke ve Bağçaeli köyleriniñ sakinleri işte endi olarnıñ balaları, evlâtları işte nesilleri toplanalar, keleler. Ve inşallah men bellesem işte ileride de bu adetni devam etermiz.